Helo, sut ydych chi? A chroeso i rifin arall o Seren 2. Wel, mae'r grŵp yn y stiwdio fan ni pnawn 'ma, felly dyma ail symudiad a'r prif gân oddi ar y record Ad Drefni. Ac i'r gymeriad mae gael y ganol y dref. Rhwng y siopau mor gyfeillgar mae'n ymyl y capel sydd yn hyn. Mae y cawr yma yn sefyll a trefnu yn y bil. Ac drefwn ni a trefnu Alright, ail symudiad fan'na neud ychydig o adrefnu yn y stiwdio. Richard, croeso nôl ata ni. Tro dweithio ddech chi yma, oeddech chi'n dweud bod yna ddiffyg gwaith ar gael. Di pethau di newid ychydig? Wel, a peth wedi newid twas ar y TV, ond yn ardal ar y TV, mae y gwaith bach yn bring, dwi'n. So ni'n cael lot o waith. Os gael yn funud troi at y record a troi at dyfrawd am funud, Wyn, a dwi'n wedi cymysgu chenwa chi tro yma, chwaith. Lle ddeud ychydig am y record?
Wel, o'n i yn y studio yn y Wysaid yn San Dwrog yn recordo fe. O'n i'n byti 15 awr o'n i. Cynrychol Simon Sano fe, gyda help Hefin Ellis. Wel, fel o'n i dweud, mae record allan ar gynllun recordia Sengl Sain, sy'n golygu wrth gwrs bod chi gofod gwerthu ychydig o recordiau hunan. Odyn. Sut mae'r gwerthiant wedi mynd? Wel, mae'r gwerthiant yn mynd yn dda iawn, dwi'n yn Aberteifi, gwerthu 300. 300, sorry. I gwerthu 100 yn Aberteifi, po felled. Gobeithio gwerthu 300. Wel, gobeithio gwerthu 300 i gyd yn Daws Beis, fod. Na beth yw peth mwyaf. Mae'r ddwy gan sydd ar y record yn weddol nodweddiadol o gerddoriaeth Don Newydd, ond mae yna lawer o grwpiau Don Newydd oedd yn mynd o gwmpas pan ddech chi ddechrau, di newid i harddull dipyn wan ac yn chwaraewy o ganu cyfoes. Da chi gweld eich cerddoriaeth chi yn newid dipyn? Wel, y cerddoriaeth ni wedi newid dwi'n ysod dechrau. Achos ar y dechrau, wedi fach fwy punk gwrdd fod. Ond ni wedi, dwi'n weld, wedyn ni'n canu pop, yn rhwng pop a rock, wedyn ni'n cerddoriaeth ni. Sut mae pethau'n gwybod bod chi'n dod o ardal Aberteifi? Sut mae pethau'n fanna? Os yna grwpiau newydd yn ymddangos yma yna? Wes, mae grwpiau yn gwyddoniaeth, sy'n, dwi'n weld, debyg i Gary Newman, dwi'n synthesizer a mae grwpiau yn rockin o Adra Fyseli. Felly mae yna ddigon o bethau'n mynd ymlaen? Wel, mae digon o beth, i ni wedi dechrau rhywbeth, diddordeb yn Aberteifi. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am dod lawr i studio a pob lwc efo'r record hefyd. Diolch yn fawr.